Tuan Trimasone sampun prapta ane sutra kami. Baru-baru muah kunjung biru kita. Apan sira si Mambang, angak bipraya angajak-ajak Hyang Barawi. Tantang akena sahananing upakara. Asrana dening wong ngrari. Singgih, kula makeling srasana sampun jangkep muang wong ngrari Gusti. Nan wong rare sampun siaga. Kunjung Biru, muah kita paliwan. Inggih, titiang. Becikaken kunang lunga to. Apa? Ingulun bipraya angunjaraken durga astawa. Sira. Pakulun, Paduka Batara. Pasang tabe nanak sisya Nyi Sumamang pabedak adang. Tan hanulih angajak-ajak Hyang Batari, ena pada temedun. Sidi Wak Bajra pangastutinira. Sigra. jani séda. Ya punya. Nemu apa sira lawan dia kabeh. Nes. Lu Andrajana. Mangkana juga sétan. Tuan sira Nyi Sumambang lauk-lauk katawan-tawan kami. Mama! Wah, tiang punapa kikana maring kanang sitra kena. Pakulun Paduka Batari Hyang Rauh. Pasang tabé nanak sira sumamang pepedek adangku. Wipraya ngaturaken sahananing upakara asarana dening wong rara. Ingulun amitusih kawisaya. Wipraya angawalesaken suksekel maring kanang hati lawan sira brata. Mangkana pamitan paduka. Nambang! Ayo kita sumana saya. Yang mami asung nugraha lawan kita. Yan doning mangkana. Doa sigra-sigra. Paduka Betari. Mambang! Tunggal kena keremenan. Waduh, Betari, samudahan Nyi Sumambang. Apan? Hyang Betari wus asung wara nugraha. Mambang! Gana kena pawisusan tumor. Undang watekin liak percaya. Waduh, waduh, waduh. Mai jadi jalan ada urang. Singgih Paduka Betara. Pasama dahat Ni Sumambang. Ya, doning mangkana. Enak Paduka Betara. Mawi anu kayang. Mama! Sida, sida, sida. Moga-moga sida deta ngwalesaken sukses lagi. Mangke yang mami putraya pemandu. Mama!